Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo. Paja mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First. Ndipo president ameneyi Bon Kalindo lero pa 28 August wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo mumvere. Chinthu chimanyasa ukakhala nacho, koma chikakuchokera ndi pamene umadzazindikira kuti, ah, kodi ine ndiye kuti ndinaluza eti, ndinataya pabwino eti. Pali mkulu wina wakukasiya amene anakwatira mkazi wake kwa zaka 4, koma chikhalireni chotu ndiye kumangomumenya. Analibenso zokuti ati apapa ndi pagulu kapena ndili mtawuni. Akangopita olo ku Mzuzu, mutukwaneni, mmenyeni pagulu. Akapita ku Blantyre chimozimozi. Mkazi wapirira kwa zaka. Kulilongwe ndiye nyanyi kose, kumangomumenya pa gemu. Akapita naye pakhaya pati, kumangomumenya, kumangomutukwana. Kupita naye kuzomba, kumangomumenya. Mkazi uyo anapirira. Inafikapo siku lina pakana mkazi uja anadulidwa mwendo mu Juni momu. Juni yemweyi wapitayi mkazi anadulidwatu mwendo. Ndi pamene amanena kuti, "Ei, komatu ine ndisafere banja, ndingochoka ndizibwerera kwathu." Mwamwayi mkaziyo anali ndi chibwenzi cheche, mamuna che wakale. Mamunayo nayenso banja lache litatha nthawi imeneyoyo anasamuka ndikukayamba mabizinesi ache ku Mangochi. Ndipo tikunena pano banjalo labwererana, abwererana anthu atachokako. Mkaziyo kukasiyako anabwerera, mkaziyo ali ku Mangochi ndipo akukhala banja labwino kwambiri, akusangalala bwino. Tikunena pano mkaziyonso ankhoswe anakakumana, zonse zayenda za ukwati, kulinso mimba kumeneko. Ngakhale uyu wakukasiyayi zimamuvuta kubereka, koma uku pakali pano pakuli mimba. Tingonena kuti mwachidule amayiwo abwererana ndi mamuna awo wakale ndipo banja lawo likuyenda bwino. Ndiye chodabwitsa nchonena kuti mkulu wakukasiyayi sopano mmene mkazi wachoka atampanga nkhanza mu Juni muja, lero litu akuti paliponse pamene akuyenda, akuyenda ndi anyamata atanyamula mafoto a mkazi uja ndikumayimba nyimbo, "He, ipase moto." Paliponse pamene angayende, magalimoto awo akumachita kumamata nkhope ya mkaziyo, ati abwererane naye. Osamanyoza chimene chakusuka, osamanyoza munthu amene wakhala naye, sumadziwa zamawa. Ndi zitu zikuwachitikira anzanu a MCP. A MCP mwakhala mukunyoza UTM kwa nthawi yayitali, kumaona ngati a UTM ndi osafunikira. Lero ndi apa mwasavuka inu, mukumangoyenda paliponse ndi anthu aganyo ndikumavazika nsalu za UTM, kumavazika matisheti, ndikumaona ngati zonse zili bwino, koma ndiye mukuzinyenga ndi chalatu, chifukwa tu wina aliyense kwawo kumene amavinira kwawo, kaya chikhalidwe cha kwawo chimaziwika. Simungatenge munthu waku Nkhata Bay ndikumakavina chopa, simungatenge munthu wachopa ndikumakavina ingoma. Oyi, amaziwika kuti, ah, komatu uyu, uyutu ndi nyenga, uyu ndi nyenga aphunzitsi uyu, uyutu ndi nyenga iyeyo, ameneyi si iyeyo. Choncho inu a MCP mukuzinamiza ndikumatenga ndikumachita haya anthu ndikumavala mayunifomu a UTM, ndiye nkumafunsa kuti, ha, inu, mmene awa akamutukwanira Chilima uja, mmene amamuzunzira Chilima uja, ana ang'ono ang'ono ndikumalankhula pa msonkhano Chilimayo alipopo, ndikumamutchalenja kunena kuti, "Iwe, ife 20 paka 20 sati tili pano palibepo, ndipo ife za mgwirizano sitikuziziwa." Uja wamkulu maso ujayo kumapita pa interview pa MBC, pa Times, ndikumakanena kuti tikuyezeka, tikuyezeka kaye kaye strategist. Strategist uja anakaphwasamuka ku convention. Lero nde chiseko chakupananitu. Ai, ndipo wa MCP mwapanika, mitu yanu siyenda bwino, mwazunguzika, china chilichonse chimene mukupanga inu palibe chimene chikuyenda. Mizimu yakufulatirani tsopano. Wina akanena izi, wina anena izi, wina akupanga ujeni interview kunena kuti ripoti ya ngozi yatuluka koma titulusabe. Ena akupita kukanena kuti ah, zimenezo ndizonama. Amaine kasiya kasiya kasiya. Ei, koma guys, mizimu yakwiya ndipo palibe chimene chikuyenda. Mwazunguzikatu kufuna kuti a UTM abwerere, ndiye panotu a UTM alengeza kunena kuti akupita ku convention yawo. Ndipo ngakhale mutapanga mafilimu motani, ziwani kunena kuti zimene mukupangazo sizikuthandizani. Ziwani achimwene kunena kuti udindo wanu ndi wa masiku ochepa. Anthu akupangani anani kuti ngakhale ku convention ko akakugweseni ngati timungalozedwe kupitako. Koma mmene ndamverera mapulani ali kumenekoko, olo mutatumiza afiti olo asataniki kuti akakuvotereni, palibe chimene chili chikayende. Mkazi uja akudya tsopano masoseji mbali mwa nyanja, ali mmangochimu, ndipo tikunena panopa ali ndi mimba. Kuluja wampasa kale, ndiwoyembekezera. Pajatu mukanena kuti ankulu ameneyi wakalamba, usa basi tiye banja lithepo, ndiye banja lija linathapo. Lero tiokalamba uja wapereka mimba kumangochiku chekaziya. Ati pakali pano ndiye mwakonza ulendo tsopano opita ku China. Mmene mwachoka ku Italy, mmene unachoka iwe kuja ni ku Germany, kutero kwa papa ukungodikira mwambo wa ku Mozambique president uthe olandira certificate yake, nayenso alandire ka certificate yake pa Chancellor College pa. Amalawi ziwani kunena kuti kukubwera president wa ku Mozambique, nayenso akufuna azalandire ka certificate kache pa Chancellor College, certificate ya ulemu, ati khaya doctorate degree, khaya yokuti ati ya ubale wabwino ni maiko. Ndiye akangopereka imeneyoyo kanyusiko, anzathuwo anamayendawo akunyamuka kupita ku China, motere kuti gulu la anthu ambiri amene atenga kuti akanjoye ku China. Ndege zikunyamuka lero ulendo kupita ku China, dziko limene mulibemo china chilichonse, anthu akuvutika. Ndipo chomvetsa chisoni, pamene mungaziwe inu Amalawi kuti MCP ndiyoopsa, paja MCP kupanga mapulani obera zisankho kuzera ku NRB. Inu simungakhulupirire kunena kuti amene akuwalembera anthu awo kuti azabere zisankho anayamba phase 1 pakana phase 9 kupanga monitoring mkati, pa supervising mkati, kuzafika pakana mopping exercise. Tikunena panopa palibe amene walandira ndalama zache. Ndipo inu MCP, sindikuziwa kuti mmakambirana zotani. Anthu akukuberani zisankho kuti muzawine 2025, koma simukuwapasaso ndalama. Ndinu anthu otani? Munabadwa ndi mitima yotani? Ana ayinyake mukumasiya kuthengo ndikumapanga akatapira, kutero kuti pano pa NRB ikudalira katapira. Ngati kugwira ntchito ku NRB amene akupasidwa mwina ka allowance ndiye amene ito akhale kuti ndi mbale yacho wa munthu wa MCP. Kuteroko kwalembedwa anthu ngakhale a standard 8 okuti olo alphabet sakuiziwa, kufuna kuti atazigawa za nzika. Ma ID aja akugawa ndi anthu okuti sanapite ku sukulu, bola ukhale wa MCP. Ndiye ku supervisor yo alitu pa chintchito kumuuza kuti uzigawa izi kuzera ku alphabetical order. Sakuiziwa tu, akungoigwira tu ID ija, kumangoiyang'ana, olo kuti awerenge zina kuti uyu ndi Henry, uyu ndi Elias, uyu ndi Rose, oyi, akulephera. MCP imeneyo, amene onde amene akulandira ma allowance chifukwa chokuti ndi awo, koma onse amene analembedwa ku NRB kuti akabere zisankho akuzunzika kopsa, akuzunzika. Lero malama kuti atenge ndalama zimene zijazo alipire anthu, akunyamuka ulendo wa ku China. Masiku osiriza afuna adyeretu, chifukwa kunena chilungamo chache, mmene Amalawi akuzunzikira, inu a MCP, tayesesani, tayesesani muchipange chisankho. Pulogalamu yobera ija muyisiye apo, mungopanga chisankho cha mtendere, tizaone ngati muti muzapeze 2. Palibe amene atazakuvotereni, palibe. Inuyo ngati muti muzawine, Amalawi muziwe kuti amene wawa azangowina mobera, ndipo mapulani obera nde ali pa advanced stage tu. Akufuna ati azabere, chifukwa Mmalawi wanzeru zache amene ndikumuziwa ine sangaononge nthawi yache kukavotera Chakwera, sizingatheke. Koma anthu andale amanamizana kopsa kuteroko. Alipo ena amampitira Chakwera uja olo pa foni ndikumuyimbira kuti, "Koma bwana, bwana, inuyo sanapezekeponso president wina oposa inuyo. Bwana, Malawi akukukondaliko." Anthu andale, kuti wandale umudyere bwino, ali kati mulomwe wandale, kuti umudyere bwino uzingomuchemerera, kumanena kuti, "Koma bwana, anthu paliponse akungoti Chakwera, Chakwera, Chakwera." Olo MP, kuti umudyere bwino uzingomuuza kuti, "Bwana, inuyo chaka chamawa mukuwina ndinu." Ndi mmene tu amapangira Alomwe sotu. Alomwe ali ndi chikhalidwe chimenechi cha amwandionera pati. Kuti umudyere bwino mulomwe uzingomuchemerera, ndipo ulandira ndalama. Alomwe, samalani kwambiri. Pakali pano kuli Alomwe ena akumatenga anthu m'mabasi kuchokera ku Phalombe, Chiradzulu, Mulanje, Thyolo, akumatenga anthu kumapita nawo kumpoto. Imeneyi ndi njira yawo yobera, strategy yawo yobera zisankho. Akumatenga Alomwe kuchokera kwa Vumbwe, ku Thyolo, ku Phalombe, ku Zomba, ati akufuna achepese population ya anthu ovota akumwera. Ataona kuti ama ID mwina anthu akuatulukira, ayambano simano yomatenga Alomwe, anthu aku Southern Region, kumapita nawo kumpoto ndikumakasayinira nawo macontract okuti azikalima m'minda. Samalirani inu achipani cha DPP, samalirani a UDF, samalirani. Pulogalamu imene ikukonzedwa panopa, mabasi akumatengedwa a munthu wina wa Chilomwe ndikumanyamula anthu kuchokera ku Phalombe, kuwanyamula anthu ku Thyolo, ndikumapita nawo kumpoto. Ndipo zimenezi akupanga ndi mulomwe nzanu amene akufuna kuti aoneke kuti iye ndi dolo ndipo Mutharika sangawine popanda iye. Ndiye nayenso walowa mkatikatimo ndikumatumiza mabasi ache kumanyamula anthu kumapita nawo kuja kumatchedwa kumpoto, ndi cholinga kuti nthawi yovota anthu asadzapezeke ambiri. Ndafuna ndikukumbuseni zimenezi, kunena kuti kubera zisankho, it is a process. Muzalira mukapitirira kugona. Komanso iyoyesera machini imene akunena acheya a MEC, kunena kuti afuna ayesere machini awowa, mukangoyilola imeneyo mwanyera pompo, muzanya, muzalira, muzatuluka misonzi mamina mkati. Izi ndikukuwuzani ndine. Mwayiona iyi ya mafigure iyi itangowululidwa, mwayiona? Sipaja amafuna kuyamba kulembesa, ayimisatu a MEC chifukwa agwidwa pakhosi, agwidwa na atamba kokuchaicha. Imene iyi muyiunike mofasa bwino, iyi ya NRB ya mafigure iyi. Ndipo mukuyenera kuti inu a opposition, popeza paja simmamva, mukuyenera kuti mupite ku khoti. Mukapite mukasumire bungwe la Malawi Electoral Commission, komanso muwayitane mabungwe ena ngati a Malawi Law Society. Nzika siyenera kuti ikavotere kuzera kucha nzika chokha. Mukangoitenga njira imeneyi kuti mufuna anthu akavotere kuzera kucha nzika chokha, mwagwera pompo. Akangoyiyesera machiniwo, akukalowesa anthu onse amene anavota mwachinyengo, analembesa mwachinyengo, akukalowa mu system. Kusamva kwanu kuzakulirisani. Bon Kalindo, ndili ndi majoka woopsa, ndipo mawa lino ndiulula yoopsa kwambiri. Mawa lino ndikubwera ndi joka wachabe imene ma ministers, president akukumana kuti amenye bomba lawo, koma ine ndaliziwa kale. Mwana wachabe kwambiri. Ati wina ache anakonza mfuti yache waku Area 30 kuti ati akandiombere ku ma demo aku MRA aja, akandiombere ku Lilongwe. Koma iweyo, iweyo, iwe, iwe, mu mu muwa, iweyo, muwa muwa, iweyo uzamuziwa Boni Kalindo siku lina, the DC. Umonso ndi mmene wayankhulira Bon Kalindo lero pa 28 August. Paja Bon Kalindo amati iye